Hi chuirde is mis líise agus is íhanlumm ábhar nu a chorthú a sean rudaí atá am Somália. I neamh, be me tuspon scríb céchuí le tíléine a úschóirsáil chun scáth aisinta nu mar seo a chorthú. Gon tunscanmh seo níl de dheartach tíléine agus sisúr. Dús, rana an tíléine bhada de úsáid chun na scáth nu a chorthú. Is fear sean tíléine a úsáid mar go méimiid á geara, siad a cead atá amsa. Leag an tíléine amach ar an mabhart fád a hisúr agus gear an tíléine díreach faoi na muinchilí, ó cheann amháin acu go dtí cheann eile. Cur ceistir gan na fásta cabhar a thuirtchud leis a géim seo. Inis, gear fahan na tíléine. Ná bíoch imníart mud bhain an gear go thomlan díreach ní bhéta bhna eáil nar tá tú creachtaí. Leag amach an abair go tá fáciad a ríist agus tusa á geara ag gach le urlach ag an món. Den de dhéhil gan go níos mú na aon tríon sús an abair. Iompad de abair bunos ceann agus denna rud céine i ríist ar an taobh eile. Inis, tá an gach eile stíle tá tú hééis crothú. Nuair dhéanann tú é seo, luúban na stílacha agus cuireann le thuchalacht na scafa. Inis a chuirde, tá scaf cholanta nua-ad agus is féidirí a chatha in átar bit. Bhí sé sin éasca, agus nach bhfuil cuma ó bhád níos fáisianta orm inis. Go dtí an chiad ar eile, slán go fóil.